Hai, Assalamualaikum, what's up everyone, Zulfikar, you are watching ZFN channel. So guys, pada video kali ini saya akan unbox dan review smartphone kuala terbaru daripada Realme, iaitu Realme Narzo 20. Jadi untuk pengetahuan semua, video kali ini ialah video pertama saya untuk review smartphone dan saya agak excited untuk review Realme Narzo 20 ni. Jadi antara sebab-sebab saya memilih Realme Narzo 20 ni ialah yang pertama dia ialah dari segi battery capacity dia sebesar 6000 mAh. Smartphone ni ialah dikira budget gaming smartphone. Ianya dibekalkan dengan chipset MediaTek Helio G85, chipset untuk buat gaming daripada MediaTek. Tambah pun dalam detail box untuk Realme Narzo 20 ini dibekalkan sekali dengan 18W quick charge power brick. Even Apple pun tak nak bagi tahu ni, dia bagi kabel saja. Dengan spek dengan apa yang korang dapat dalam box, korang hanya perlu bayar dalam RM549 kalau korang beli masa sale baru-baru ini. Dan kalau harga biasanya sekarang RM699. Sangat-sangat murah dengan apa yang korang dapat di dalam box. Jadi walaupun saya akan unbox smartphone ni dan saya akan cerita dari segi feature-feature smartphone ni dan juga performance dia macam mana, dan juga yang paling penting ialah gaming performance dia macam mana. Itulah fungsi utama smartphone ni, ialah dia sebagai budget gaming smartphone. Jadi guys, walaupun mari kita unbox Realme Narzo 20. So okay guys, ini dia packaging untuk Realme Narzo 20. So di hadapan dia punya tulisan dia. Di sebelah kiri kotak kita ada tulisan lagi Realme Narzo 20. Sebelah atas ada logo Realme. Di sebelah kanan sama juga seperti di kiri kotak. So di belakang kita ada few spek untuk smartphone ni. Dia mempunyai 6000 mAh, mega battery, 48 megapixel AI, triple camera, chipset menggunakan Helio G85 gaming processor. Dan juga dalam kotak kita akan dapat 18W Type-C quick charge. So dalam kotak saya mendapat 4GB of RAM, 64GB of ROM punya spek. Dan warna saya dapat yang warna Blue Blade. So mari kita unbox smartphone ni dan kita tengok apa yang kita boleh dapat di dalam ini. So first kita dapat greeting, hey welcome to Realme family. So kita buka ni, tengok kita nampak smartphone dia di situ. Sebelum tu kita tengok ini dia SIM tool. Let's embrace a new journey. So dalam kita ada few manual, important information guide dan juga quick guide untuk smartphone ni. Jadi mari kita keluarkan smartphone ni. So by first glance agak cantik. So mari kita tengok apa lagi di dalam kotak. Kita akan dapat USB Type-C cable. Dan ini dia 18W quick charge. Memang sekarang sangat susah kita nak dapat power brick. So sekarang ni ini dia 18W. Ada tulis di situ. So mari kita keluarkan smartphone ni. Kita tengok sendiri macam mana. So belakangnya agak ada texture di belakang. So di depan skrin dia sudah ada pre-install screen protector. So, mari kita cabut stiker ni. So di belakang memang kita nampak dia punya V-shape punya pattern, memang agak cantik. So mari kita on smartphone ni. So firstly saya nak kena set up dia punya screen lock. So ni kita boleh set up kita punya face unlock. Dan juga untuk fingerprint scanner. Kita juga boleh import data daripada kita punya phone yang lama. So ini dia Realme UI. Dia punya OS pun okey, agak stock Android jugalah, not bad. Realme Narzo ni mempunyai screen display sebesar 6.5 inci dengan 81.7% screen to body ratio, dan dimension untuk smartphone ni sepanjang 164.5mm dengan 75.9 mm lebar
dan ketebalan dia setebal 9.8mm. Antara smartphone yang tebal daripada Realme. Antaranya disebabkan dia punya battery capacity dia yang agak besar, memang tebal. Realme Narzo 20 ni menggunakan IPS LCD display dengan 720x1600 pixel resolution dengan ketinggian 560 nits maksimum. So di sebelah atas smartphone ni dilengkapi dengan 8 megapixel front facing camera dengan jenis teardrop design. Ianya berfungsi juga sebagai face unlock. Berat Realme Narzo ni mempunyai seberat 211 gram. Di sebelah kanan smartphone kita ada volume rocker dan juga power button di sini. So di sebelah kiri smartphone pula kita ada dia punya SIM card slot. Ianya support dual SIM dan juga micro SD card. Di sebelah bawah smartphone pula terdapat 3.5mm earphone jack, Type-C port dan juga mono speaker. Di sebelah atas pula tak ada apa di sini. Bila kita tengok di sebelah belakang smartphone ni pula ada pattern V-like shape. Memang pattern dia agak cantik. Dan di sini dia punya model smartphone ni Narzo, design by Realme. Belakang ni pula casing dia buat pada plastik. Bila kita tengok di bahagian camera module ada 3 lenses. So di sini dia punya 48 megapixel wide lens dan di sini pula 8 megapixel ultra wide lens dan ini pula 2 megapixel macro lens. Ya, ini punya dia punya flashlight. Dan di belakang juga terdapat fingerprint scanner dan agak laju performance dia. So dari segi OS untuk smartphone ni dia menggunakan Android version 10 dan juga dia menggunakan Realme UI version 1.0. Dalam masa terdekat ni dia akan terima update terbaru daripada Realme dan juga mendapat Android 11. Realme Narzo dilengkapi dengan chipset MediaTek Helio G85. CPU-nya ada 8 core kalau kita tengok di CPU Z ni. Jadi antara dalam 8 core tu, 2 je padanya menggunakan ARM Cortex A75 dan lagi 6-nya menggunakan ARM Cortex A55. GPU dia pula dia menggunakan Mali G52MC2. Ini dari segi benchmark untuk smartphone ni, dia gunakan Geekbenchmark. Kalau kita tengok single score dia boleh dapat 351, kalau multi score dia boleh dapat 1297. Performance dia dikatakan average lah. So kalau kita tengok sini, kita boleh comparekan dengan smartphone yang lain-lain. Dari segi single core, smartphone ni dapatlah kalahkan Xiaomi Redmi Note 8. Tapi ni dari segi single core. Kalau kita multi core pula 1257. Multi core dia kira kalah lah dengan Redmi Note 7 dengan Redmi Note 8. So dia kalah kat situ. Comparison ni pun tak semua smartphone dalam ni yang dalam ni dia compare. Certain smartphone saja yang dia compare. Yang pentingnya skor ni lah, single score dia berapa, ini multi score dia berapa. Dari segi design untuk Realme Narzo 20 ni boleh dikatakan memang sama dengan dia punya predecessor, iaitu Realme C series, C15, C12. Dia punya back dia memang kamera module dia sama, dia punya fingerprint scanner punya location pun sama, dia punya front facing camera pun sama. Yang cuma membezakan macam di sini dari segi dia punya pattern dia ada V shape macam ni. Dan juga kalau kita tengok yang Realme Narzo ni sememangnya sangatlah tebal, memang antara phone yang paling bulky dan chunky lah yang pernah saya handle lah. So dari segi display untuk smartphone ni saya boleh katakan ianya sangatlah decent, sebabkannya dia punya resolution pun 720 saja, bukan yang Full HD 1080. And dia punya nits pun yang paling tinggi pun 560 saja. So memang dia tak dapat full brightness lah. Jika kalau kita di bawah cahaya matahari yang terik, kemungkinan besar dia akan kacau lah. Kita nak tengok screen memang agak bermasalah sikit lah, sebabkan brightness dia pun tak berapa tinggi sangat. Disebabkan screen resolution dia hanya support sehingga 720 resolution. So kalau korang tengok YouTube pun maksimum korang boleh go pun 720 saja. Tu kelemahan lah. Tapi overall display dia dikira sangatlah average. Dia
do a decent job lah. Dari segi phone performance untuk multitasking untuk smartphone ni, saya boleh katakan performance dia agak solid juga. Kalau kita tengok, kita buka semua app ni, so kita switch between app pun boleh nampak boleh dikira snappy jugalah. Walaupun kadang-kadang ada certain time tu bila dah terlampau banyak sangat app dia akan load a few seconds, so dia akan take time di situ lah. Tapi overall performance dia agak snappy. Memang kalau kita tengok di sini, kita swipe, di switch between to other app pun dia tak ada masalah. So dari segi battery performance memang sangat-sangatlah solid. Kalau kita tengok di sini, kalau kita on power saving mode, kita boleh tahan selama 1 hari 7 jam. Jadi kalau ada satu lagi super power saving mode, boleh bertahan selama 1 hari 20 jam dan juga 49 minit. Memang sangat-sangat dahsyat dia punya bateri dia. Dan smartphone ni pula boleh reverse charge. Kita boleh cocok di sini dan onkan OTG mode. So nanti bila kita cocok ke device lain, dia akan charge device yang kita nak charge tu. So ini antara feature yang agak menarik. Seterusnya dari segi kamera dia, kita tengok performance dia. Ini adalah standard mode. Ini 2 times zoom. Ini 5 times zoom. Okay. Ini pula wide lens. Ini pula portrait mode. Ini dia ada satu lagi 48 megapixel punya ni mode. Ini pula video test. This is a video test for Realme Narzo 20. Dan di video juga korang boleh guna 2 times zoom, 5 times zoom ataupun guna wide lens untuk ambil video. So korang ini. So this is the wide lens video test. Front facing camera punya video testing. Seterusnya dari segi gaming mode untuk Realme Narzo 20 ni. So sekarang ni saya setup di graphic quality dia dalam medium dan frame rate pun dalam medium. Sekarang ni saya tengah on gyroscope. So saya boleh katakan gyroscope dia boleh guna pakai jugalah. Mungkin ada certain orang kurang sikit lah dengan ni. Basically kalau korang tengok ni, dia punya phone ni memang tak ada masalah nak run COD dengan medium graphic, dengan medium frame rate. Oh tu, dua sekali tapau. Tapi so far kalau korang tengok memang fluid saja, memang tak ada masalah. Segi gyroscope pun korang kena rasa sendiri lah macam mana guna gyroscope ni dekat phone ni. Tapi overall gaming performance dia memang solid, tak ada masalah. Memang tak ada terasa
Por lah. Minta maaf lah, saya noob sikit. Revive tolong. So memang gaming performance memang okey. So okey guys, setelah seminggu menggunakan Realme Narzo 20, jadi saya boleh listkan lah dia punya pros and cons untuk smartphone ni. Jadi untuk pros smartphone ni, yang pertama dari segi battery capacity, saya boleh guna smartphone ni selama 2 hari dan baru saya charge. Smartphone ni juga boleh reverse charge, kiranya boleh jadikan smartphone sebagai power bank. Next, dari segi gaming performance dia pun saya boleh kata solid. Ianya dilengkapi dengan chipset terbaru daripada MediaTek, iaitu Helio G85. Memang overall gaming performance tu memang sangat solid. Jadi seterusnya smartphone ni dilengkapi dengan USB Type-C port dan juga 3.5mm earphone jack. Kiranya dengan adanya dua ni, korang tak perlu nak ada adapter lagi lah. Dan juga as a bonus, kalau korang main game ni masih ada option lagi, korang boleh terus direct cucuk ni, tak perlu kena ada adapter. Korang nak cucuk earphone korang di smartphone ni. Seterusnya dari segi kamera, saya cerita ni bukan dari segi camera performance, saya cerita dari segi kamera punya variety. So korang dapat 3 lenses. Yang pertama, korang dapat yang 48MP wide lens. Yang kedua, korang dapat 8MP ultra wide lens. Dan yang ketiga, korang dapat 2MP macro lens. Seterusnya dari segi cons untuk smartphone ni, saya mulakan dengan dia punya design dia. Smartphone ni dikira sangatlah tebal. Tebal pun satu hal, berat pun memang sangat berat. Memang berat smartphone ni. Dia pun dilengkapi dengan 6000mAh battery capacity. So memang itu menyebabkan smartphone ni jadi tebal dan berat. So next, dari segi display resolution. Display resolution untuk smartphone ni hanya 720 resolution saja. So kita tak akan dapat full HD punya display. Tapi sebenarnya banyak je manufacturer lain dengan price point yang sama macam ni, tapi dia resolution display dia 1080. Yalah, dia ada compromises lah. Mungkin smartphone ni ada kelebihan dia, ada kat tempat lain, cuma kekurangan dia satu lagi dekat segi display. Next pula, dari segi dia punya screen display di bawah ni. Kalau kita perasan, dia punya chin dia ni memang agak besar. Mungkin satu orang boleh terima kot, tapi kalau bagi saya rasa macam annoying pula, besar sangat dia punya chin dia ni. Screen to body ratio 81% sebesar 65 inci. So okey lah, walaupun ada chin ni, tapi screen dia still besar lah. Seterusnya dari segi gaming performance dia, saya perasan bila saya berterusan marathon main game, main COD ke, main PUBG ke, dalam a few hours je smartphone ni akan cepat panas. Dan sebabkan dia panas tu, dia akan effect dia punya gaming performance dia. Walaupun ni chipset terbaru dia, Helio G85, tapi still bila dia dah guna in the long run, dia akan panas dan akan effect dia performance. Bagi saya, nak solve benda ni, korang kena beli dia punya cooler lah. Korang pasang cooler ni, rasa dia boleh kurangkan lah dia punya kepanasan smartphone ni bila korang berterusan main game. Last sekali, dari segi kamera punya quality, saya boleh katakan kamera quality dia agak kurang sikit lah, walaupun dia dilengkapi dengan 3 jenis lenses. Lagi-lagi kalau korang ambil gambar wide lens, memang ternampak ada punya roughness dekat gambar tu, quality dia memang pecah-pecah. Korang just boleh harapkan dia punya main 48MP kamera dia. Itu pun performance dia pun sangat-sangatlah decent. Tak outstanding sangat pun, just boleh diguna pakai sajalah. So okay guys, jadi setelah apa yang saya terangkan dari segi feature smartphone ni, kelebihan dia, kekurangan dia, jadi adakah korang akan beli smartphone ni ataupun korang just skip smartphone ni? Just comment below, saya nak tahu pendapat korang. Okay guys, saya rasa itu saja review saya untuk smartphone Realme Narzo 20. And if you guys like this video, please give a thumbs up and share this video. And if you guys haven't subscribed to my YouTube channel, please do so. That will be much appreciated. And I see you guys in the next video.